Kardom, pini ri tha tame nanglitum pen kachetong long ning sampiklo. Pini jasemet ilitum Karbi atum alamthe pachethan non ma. Mane Karbi atum ning isi ave lapen kachinghon kethe o-e ajoine si non ilitum Karbi ariso atum mate Karbi atum bang akhei along areng keso, bang akhei along apran kedamdun nang. Lasonsi dopik si neli labangso alam pu-i puke PGR VGR aputhak labang ke nanglitum sitame chinilo. Ningkan hini anta ke nangpleng thulo. Bonta me council pen sitame thang ta ave lapen eviction pu puke alam ke nanglebomlo. Sitame non pu arni sitame eviction sena. Ke eviction alam helovinglo. Bang akhei ke hadak Phelangpi along ke hem nangchikimbomlo. Ke eviction ji alam abang helovinglo. Si neli matha dam ateng, nanglitum matha koson one. Tame neli matha dam ateng pulo tangte, mo arnisi ilitum Karbi Anglong pu chi-ir longledetji ma. Lapen Bangladeshi district pusi chi-irdun thu nanglongji ma pu ansi neli matha. Si nanglitum labangso a-video kelang pen comment section along pitha. Pen neli ningje chokche do-an sitame nanglitum along diya nangchehanglo, sitame neli matha dam ateng la-anji ma pu.